Нӕ республикӕйы Хъахъхъӕнынады министрады къамандӕйы экипаж ӕхсӕнадӕмон ӕфсӕддон хъӕзтыты конкурстӕй сӕ иуы танк ӕви биатлоны бацахста цыппӕрӕм бынат. Хуссар Ирыстойнаг командӕйы фӕстиуӕг уыд 2 сахат, 2 минут ӕмӕ 9 секунд. Нӕ танкисттӕ финалы фыццаг бынатыл тох кодтой Хъыргъыз, Таджикистан ӕмӕ Мьянмайы командӕтимӕ. Фыццаг бынат бацахста Хъыргъызы командӕ. Дыккаг Таджикистан ӕмӕ ӕртыккаг та Мьянмайы ӕмбырдгонд. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ командӕтӕ финишмӕ цы рӕстӕгмӕ ӕрбацыдысты, уыцы хатдзӕгтӕ кӕрӕдзийӕ тынг кӕй нӕ хицӕн кодтой. Нӕ командӕ йӕхи равдыста хорз ӕмӕ йын ацы хъӕзтытӕ уыдысты старты хуызы 2021 азмӕ. Южная Осетия. 25 минут и 25 секунд. Ну что ж, зеркально. 25-25. Можно загадывать желание. Южная Осетия отстают на 9 минут 28 секунд от сборной Киргизии. Но я думаю, что мы можем догадываться, какое желание сейчас загадает вся республика, все те, кто смотрят этот заезд в эфире телеканала «Звезда». Нӕ командӕйы фыццаг экипажы уӕнгтӕ уыдысты механик, шофыр, гвардийы кӕстӕр сержант Гӕджиты Георгий, наводчик, оператор, гвардийы лейтенант Букуылты Дмитрий ӕмӕ экипажы командир лейтенант Гобозты Сергей. Дыккаг экипажы уӕнгтӕ уыдысты наводчик, оператор, гвардийы хистӕр лейтенант Мамиты Алексей, хистӕр лейтенант Дудайты Вадим ӕмӕ сержант Кокойты Денис. Ӕртыккаг экипаж гвардийы хистӕр лейтенант Къуылыхты Солтан, лейтенант Сабанты Андрей ӕмӕ сӕ командир Гуыбаты Таймураз. Челкъуты Регина, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд. Абон.